Täna räägime Bütsantsi keisririigist. See oli Ida-Rooma riik, mis kestis üle 1000 aasta. Uurime, kuidas see riik tekkis. Kuidas inimesed seal elasid. Ja miks Bütsants lõpuks hävis. Aastal 324 sai Rooma keisririigi valitsejaks keiser Konstantinuse Suur. Tema viis pealinna Roomast ida poole. Linna nimega Bütsants. Uus pealinn sai nimeks Konstantinoopol. Kui Lääne-Rooma riik hiljem lagunes, jäi Ida-Rooma alles. Seda hakati kutsuma Bütsantsi keisririigiks. Bütsantslased nimetasid end ise roomlasteks. Kuid Lääne-Euroopas kutsuti neid kreeklasteks, sest seal räägiti peamiselt kreeka keelt. 6. sajandil valitses Bütsantsi keiser Justinianus. Tema tahtis taastada Rooma riigi endise suuruse. Justinianus tugevdas sõjaväge ja laevastikku ning vallutas tagasi Itaalia, Põhja-Aafrika ja osa Hispaaniast. Tema käsul pandi kõik Rooma seadused kirja ühte kogumikku. Samuti ehitati uhkeid hooneid. Kõige kuulsam neist on Hagia Sophia kirik Konstantinoopolis. Bütsantsi kuldaeg oli umbes 6.–11. sajandil. Siis oli see üks Euroopa ja Lähis-Ida võimsamaid riike. Bütsants kontrollis tähtsaid kaubateid. Ning Konstantinoopol oli väga rikas linn. Bütsantsi sõjaväe salarelv oli kreekatuli. See oli põlev segu, mis süttis ka vee peal. Sellega saavutati palju võite merelahingutes. Bütsantsi ühiskond oli rangelt hierarhiline. Kõige tipus oli keiser. Tal oli piiramatu võim. Ja teda peeti Jumala esindajaks maa peal. Keisrit aitasid ametnikud, kelle kaudu valitseti kogu riiki. Bütsants oli tugeva keskvalitsusega riik. See erines Lääne-Euroopast, kus võim oli rohkem kohalike isandade käes. Paljud Bütsantsi elanikud olid kaupmehed ja käsitöölised. Riik kontrollis hindu ja kaupade kvaliteeti. Enamik inimesi olid siiski talupojad. Nad olid isiklikult vabad, kuid pidid maksma makse ja toetama sõjaväge. Naiste elu oli enamasti seotud koduga. Kristluse mõjul paranes naiste seisund. Mõned naised said hariduse ja osalesid isegi riigielus. Keisrinna Irene oli üks tuntumaid Bütsantsi naisi. Alates 11. sajandist hakkas Bütsants nõrgenema. Riiki ründasid paljud vaenlased. Aastal 1204 vallutasid ristisõdijad Konstantinoopoli. See oli Bütsantsile väga suur löök. Lõplikult langes Bütsantsi keisririik aastal 1453, kui Konstantinoopol vallutati türklaste poolt. Bütsantsi keisririik oli Rooma riigi jätk. See mõjutas Euroopa ajalugu, seadusi, kultuuri ja kristlust. Kuigi riik hävis, elab Bütsantsi pärand edasi tänapäevani.